I see live video wey Peller and Davido do. See, one thing wey I wan get to talk about that live video, eh? Sorry for the noise. If you are just doing anything in this life, just keep doing it. No, just keep doing it. Don't dey say, don't listen to side talk. Me, I dey say, keep pushing. Don't give up. See, one day, one day, you see that your hustle, God go bless her one day. And what I love about Davido is that he's so friendly. E be like person wey no play when e dey small. Me, I play well when I dey small, but still today, I still dey play like baby. Sometimes I go dey reason myself, my husband go dey reason myself say, no matter the way you take dey this life, even though my wife get money when you reach this world, you go still play like a baby. Because you know why? Person wey dey humble, dey humble. See, pride no dey take person go anywhere. Pride, e no dey take person go anywhere. So anything wey dey do for this life, just keep pushing, just keep going. Don't be discouraged. Don't listen to the side talk. Don't listen to they say, they say. Don't listen to they will laugh at me. See, before Peller dey where e dey so, you know say some people don first laugh am. All your friends, they don laugh am. What are you doing? You are doing like this, you are doing like that. But e no stop. E keep pushing. E keep doing what e know, what e know best. E keep doing what give him joy. So that is what I know about this live video. But the live video shock sha, e really shock. I was not there, but when I wake up in the morning, see everything, the way they fly for TikTok, Facebook, Instagram, the thing shock. E shock wallahi. E shock. E shock. That live video shock normally. So I like Davido. I be big fans of Davido. Even my own household, all of us na Davido fans. Nobody dey say Wizkid because we no know Wizkid. Wizkid too, I no know. I no go talk when I no suppose talk. You see Davido, my number one man for life.